one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras po niya to, 6 minutos makalapwas alas 5. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluan sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon, erot na madadangog ngunyan sa DZGB. Bareta alas 5, mga bareta ngunyan para sa aga, erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB, Bareta alas 5, kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol, halin sa iba-ibang parte kanalbay, asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon mga tugang, aldaw po nin Webes, ini ang Bareta alas 5. Ako po ang sa indong tagapagbareta, Joshua Bino. Detalyas kan mga bareta enot sa lado lokal. Nasa linya si Chief of Reporters, Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, maray na hapon. Boses kan uwas noon ang dadangugon kan gobyernong ititindog ni Vice Mayor Hector Longhair Loyola. Oras na siya pagkatiwalaan kan mga taga-uwas bilang maging mayor, igdi sa nasabing banwaan gobyernong magpapagian sa mga tao kung saan bilang alkalde irerepresentar niya kung ano ang mga pangangaipo asin kung ano man ano mga mihoras gikan sa mga ahensya sa sentro kan gobyerno. Iyo ang ipapaabot niya kung saan ihingo niya na maibangon ang ekonomiya, kabuhayan, digdi sa nasabing banwaan sa pagi kan pagsasaayo sa pagtatanos kan sistema kan lokal na gobyerno. Ang gobyernong Loyola, pro-people, handang magdangog, handang tumugon sa mga pangangaipo kan namamanuan asin kan mismong banwa. Simpleng prinsipyo pero dakulaan sa klaw kan responsibilidad na gagampanan niya para sa publiko. Si Hector Loyola, amigo kan Gabos, maasahan asin madaling ranihan. Umupo tayo. Binigyan natin ng representasyon yung tao sa mga pangangailangan nila. Hindi pwede na nagiging pabigat ang gobyerno sa kanila. Kailangan ang gobyerno siya yung nagpapagaan ng buhay, hindi yung dagdag pang pabigat. Yun lang naman ang prinsipyo natin. Anong destination ng was ngayon? Vice Mayor Hector Loyola, kandidato pagkalkalde digdi sa Uwas Albay, numero 2, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Chief Jim. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mga tugang detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Siniguro kan Malacanang nga nakahanda ang gobyerno para simbagan ang piglalaoma na pagbutwa kan mga helang ngunya na panahon kan tag-init. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na inilarga na kan Department of Health o DOH ang immunization na inapod na bakunahan sa purok ni Juan. Kontra sa tigdas, makaliis na mairehistro ang 35% paglangkaw nin kaso sa Metro Manila asin iba pang lugar sa nasyon. Piging ganyar ni Castro ang mga magurang na darahon sa health centers ang sa indang mga aki para mapabakunahan asin maibitaran ang mga helang ngunya na summer. Nakahanda man ang mga lakdang kan gobyerno dahil sa posibilidad kan danger level kan heat index arog kan pagkakaigwanin mga cooling centers, hydration stations asin bagong urgent care and ambulatory services. Sinabi ni Castro na ang DOH ang mamanihar sa mga programa kaya piging ganyar ang publiko na suportaran ini para sa kaligtasan kan mga Pilipino.
Nagpalawas po nin preliminary findings ang Senate Committee on Foreign Relations manungod sa investigasyon sa ginibong pagdakop kan International Criminal Court o kaya ICC kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Inawan doon ni Foreign Relations Chairperson Amy Marcos na warang legal na obligasyon ang Pilipinas para dakopon si Duterte at turn over ini sa ICC. Ipinunto ni Senador Marcos na warang red notice halis sa Interpol katakod sa ICC warrant of arrest asin ang nag-abot ang diffusion na bako verified kan Interpol Secretariat asin wara nin request halis sa ICC para sa extradition o kaya pag-surrender kay Duterte. Ikaduwa ang desisyon kan pamahalaan na magtabang sa ICC asin wara nin katotohanan ang pigpapalawas na biglaan ng pagdakop kay Duterte. Bago ang aldaw kan pag-aresto kay Duterte, may monitoring na pigigibo si National Security Advisor Eduardo Año sa mga hero ni Duterte. May mobilization na kan mga pulis asin may mga pahayag ang key officials na susuportaran kan administrasyon kung iaagi ang request kan ICC sa Interpol. Ikatulo ang paghali kay Duterte kan liberty to abode kung sain day pwedeng mabisita ang dating presidente kan sa iyang pamilya asin day pwedeng mag-apply para sa interim release o kaya para makapagpiyansa. Sa ngunyan, pigpaplanuhan pa kan sa iyang komite ang pagpaapod nin ikaduwang pagdangog dahil kay ponindanin matitindi, matitibay asin malaman na mga testigo. Mga tugang dinipensahan ni retired Lieutenant General Antonio Parlade Jr. si National Security Advisor Eduardo Año sa mga pagbatikos makaliis na dakopon si dating Presidente Rodrigo Duterte. Sigun kay Parlade, nagserbing commander kan Southern Luzon Command, sarong intelligence officer asin professional na soldado si Año. Magkaibahan sinda kan naging battalion commander sa Southern Tagalog si Año asin nahiling ang marhay na serbisyo asin pagiging fiel sa Pilipinas. Sinabi pa kan retiradong general day dapat mawara sa focus ang publiko sa tunay na kalaban kan mga Pilipino iyo ang Communist Party of the Philippines asin bako ang gobyerno. Si Año ang nasa likod kan matarayumpong NTF-ELCAC o kaya National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Sa paagi ni Año, dakol na mga halangkaw na leader kan komunistang grupo ang na-neutralize. Kaibahan digdi, sinda Benito, asin Wilma Tiamson, George K. Oris Madlos, Minadro Villanueva, Antonio Cule, asin dakol pang iba. Dugang pa niya na naghihiro si Año dahil sa iyang trabaho asin bako sa politikal na pagbalos. Tinawan doon kay ni na bako tama na akusaran na bako fiel sa dating presidente si Año, lalo pa ta obligasyon niya na magtaonin abiso sa presenteng gobyerno bilang siya National Security Advisor. Nagtutubod si dating Chief Presidential Counsel Attorney Salvador Panelo na daig grabing makakaapekto sa ekonomiya ang Zero Remittance Week na gustong gibuhon kan overseas Filipino workers o OFWs. Sinabi niya na kalmado ang pagpapahayag nin mga hero protesta kan OFW bilang pagkontra sa pagkakadakop kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Sigun kay Panelo, sarong sima naman sana ang nasabing plano asin saro man ining sakripisyo. Sinabi ni Panelo na mas maray na ang planong Zero Remittance Week kaysa sa magprotesta kontra sa gobyerno. Mga tugang, naresibi na kan gobyerno kan the Netherlands ang asylum application ni dating presidential spokesperson Harry Roque. Sinabi kay ni na bona fide naman ini na asylum seeker kaya may diretsos ining si Roque. Dagdag padigdi na ang aplikasyon nagsasabi na day ini pwedeng palayason sagkod dai simbagan kan gobyerno kan the Netherlands ang kahagadan ni Roque. Naglalaom naman si Roque na maaprobaran kan the Netherlands ang application kay ni. Matatandaan na embwelto si Roque sa qualified human trafficking case na ipigsangat kay Cassandra Leong asin nagkapirang mga illegal na aktibidad kan Lucky South 99 Corporation.
Siniguro kan National Security Council o kaya NSC na nakabantay sinda sa mga aktibidad na may kinaraman sa pag-arestar asin sa selebrasyon kan ika-80 birthday ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa aga, Marso 28, 2025. Sigon kay National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya, day sindanin na resibi na intelligence report na igwanin patakot sa seguridad. Sinabi pa kay ni na nakamonitor ang intelligence community pati na ang PNP as in AFP. Sinabi ni Malaya na daiman pigpapabayaan kan security sector ang pagbabantay sa seguridad na may katuyuhan na masiguro ang katrangkiluhan as in stability kan nasyon. Sa ibong nalado, siniguro man kan Armed Forces of the Philippines ang sa indang suporta sa Philippine National Police sa pagpautob kan katrangkiluhan sa nasyon. Mientras tanto, nagpaabot din birthday message si Senate President Francis Chis Escudero kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Ma-birthday si Duterte, Marso 28, aldaw ng Biyernes sa detention facility kan International Criminal Court o ICC. Ipigpangadji ni Escudero ang kaligtasan ni Duterte, siring man ang pagrahay kan anumang kulog sa puso, isip, pisikal matapos na makulong ini sa ICC. Nahampang si Duterte sa mga kasong crimes against humanity sa ICC para sa madugong war on drugs na nagpuon kan 2016 na ikinagadan kan niribong mga individual. Mientras tanto, naisimiti naman kan International Criminal Court, prosecutor ang initial na set kan ebidensya sa crimes against humanity na kaso ni dating Presidente Duterte. Kan Marso 21, isinumiti ni Prosecutor Karim Khan ang 181 pidaso kan ebidensya sa defense team ni Duterte, kasabay digdi ang warrant of arrest na ipiglatag sa dating Presidente. Mientras tanto, pipalapagman ni Senador Grace Poe sa National Bureau of Investigation o NBI ang mga nagpa-finance sa pagpapawagas ng fake news sa social media. Nagtutubod si Poe na importanteng maaraman kung si isa ay nagkagastos sa aktibidad nini. Nalinaw kan Senadora na bako ini act of censorship kundi sarong lakdang para maprotektaran ang publiko sa mga panlalansi. Ipinunto pa kaini na importante na maging balanse, magsunod sa lay, may due process asin paggalang sa derechos kan gamos. Sigun sa SWS survey ngunyo na bulan, nasa 65% kan mga Pilipino ang nadidipisilan na maaraman ang pagkakaiba kan totoong bareta sa salang impormasyon na mahihiling partikular na sa social media. Mientras tanto, sa iba pang mga bareta, inanunsyo kan Commission on Elections sa COMELEC na mga pulis mga pulis na masabing miyembro kan board sa May 12 national and local election sa Bilog na Maguindanao. Sa Meet the Manila Press Forum, sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia, ini ang consensus kan NBank para masiguro ang seguridad sa probinsya. Inot nang sinabi kan COMELEC na may mga pulis hindang i-ensayo para maserbi sa mga lugar na may kariribukan. May rekomendasyon man ang Electoral Board na ang Bilog na Maguindanao kay Banang del Norte asin del Sur ipairarom na sa COMELEC control, alagad pag-aadalan pa ini kan COMELEC NBank. Ang pigrekomendar pa sa ni Garcia, iyon pagpairarom sa Dato Udin Sinsuat sa Maguindanao del Norte sa COMELEC control kasunod kan pagkagadan kan election supervisor. Mientras tanto, kinondenar kan Western Mindanao Command o West Mincom ang brutal
na paggadan sa election officer sa Dato Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte na si Attorney Bay Maceda Abo magin sa agom kay ni. Katakod kay ni sinugo na ni Westmincom Chief Lieutenant General Antonio Nafarrete, Joint Task Force Central na makipagtabangan sa Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region o PRO BAR para lapagod ang mga sospek sa krimen. Tinawan doon niya na wala din espasyo sa komunidad ang nasa likod kan krimen asin nagaraot sa katrangkiluhan. Nangapunan man si Nafarrete sa publiko na makipagtabangan sa otoridad para mapanimbag ang mga sospek sa nasabing krimen. Hali sa airport, diretso na sa detention center sa Batasan, ining si Bawan Mayor Ryan Dolor matapos na madakop kan mga tauhan ni House Sergeant at Arms retired Police Major General Napoleon Taas. Si Dolor an may contempt as in detention order sa Kamara dahil sa padagos na pagbaliwala sa sabpina as in imbitasyon sa iya na mag-atendir sa pagdangog sa irregularidad sa Bawan, Batangas. Ang nasabing opisyal an imbuelto sa privatization kan Bawan Waterworks System. Nagkaigwa nin pagkakataon ang mga tauhan kan Kamara na matsimpuhan si Dolor na nagbalik sa nasyon hali sa USA. Sigun sa record kan Kamara, perang beses nang pag-imbitaran si Dolor para magpaliwanag manungod sa salang paggamit nin public funds asin iba pa sa Bawan local government, partikular na sa dealings kini sa Aqua Data Incorporated. Kumpiyansa po ang Malacanang na mas madakol pa ang mga turistang mapasiring sa Pilipinas kasunod kan nakatalaan na implementasyon kan VAT refund program. Ang nasabing programa ipigrekomendar kan Private Sector Advisory Council. Sigun sa palasyo, sa VAT refund program may benepisyong makukuha ang mga turista siring kan pagkabawa sa saindang gastos bantang dayman kuta na mabawi ang value added tax o VAT sa mga binakal na produkto. Sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, sa panahon day pang VAT refund day pigpapautob dakol ang turista nagpapasiring sa nasyon. Mantang dahil may insentibo ng pigtatao sa mga foreign tourist, siguradong madudugangan pa ang bilang kan mga turistang mapasyar sa Pilipinas. Mientras tanto, sa iba pa pong bareta, nagpaabot nin pagbati ang Malacanang kay Alex Iyala, makaliis na makalaog sa quarterfinals kan daugon si Igwa Siwatek asin 5-time Grand Slam champion sa karawat na tennis. Sigun kay Palace Press Officer Claire Castro, sarong onra sa nasyon ang pagpahiling nin tibay sa international stage, partikular na sa Miami Open o kaya ang annual professional tennis tournament na pigigibo sa Florida. Ipig-orgulyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin kan palasyo ang trayumpong ini ni Iyala na trayumpo naman kan mga Pilipino. Dagdag pa ni Castro, dahi pa natatapos ang pasalamat kan gobyerno sa Filipino tennis sensation at sinibapang Pilipino na padagos na nagigibo ng istorya sa kinaban. Dahil sa pangganan ni Iyala, sigurado na ang pwesto kay ni sa top 100 kan Women's Tennis Association. Bareta po sa ibang nasyon, day nagbabago ang kumpiyansa ni US President Donald Trump sa iyang national security team. Kasunod ini kan aksidenteng pagkasabay kan journalist na si Jeffrey Goldberg sa group chat kan mga security officials. Sa nasabing kontrobersya, ibinalgar ni Goldberg ang plano kan US na airstrike sa Yemen. Sinabi man ni White House Press Secretary Caroline Leavitt, tiwala pa man si Trump sa iyang security officials. Sa ginibong pagdangog naman sa US Capitol, piglinaw ni Defense Secretary Pete Hegseth na wala nin sensitibong impormasyon ang naipalawas. Sa ngunyan, hinagad ninda ang tabang kan mga technical experts ni Tesla CEO Elon Musk kung paano naisabay sa group chat ang nasabi ng journalista. Bareta po sa sports. Nagsirbing pangenot na inspirasyon ni Pinay tennis star Alex Iyala sa naging laban kay world number 2 Iga Swiatek
ang presensya kan sa iyang dating coach na si Tony Nadal. Personal na naghiling ang Batikanong tennis coach bilang special guest ni Iyala sa iyang player box. Sa ibong kanatab na paghali para sa iyang flight, ang naging presensya ni Coach Nadal sa poon kan laban ang nagpahiling nin confidence sa sarong tennis player. Aminado man ang Pinay tennis star na bako naging madali ang sa iyang laban. Si Iyala ang graduate sa Rafa Nadal Academy, asin si Tony ang nagsirbing ambassador sa nasabi ng akademya. Siya ang tiyoon kan 2022 Grand Slam champion na si Rafael Nadal, asin nagsirbing primerong coach asin trainer. Apuwer sa makasaysayang panggalan ni Iyala kay Siwatek, binalikan man ang litrato kanduwa sa Rafa Academy graduation ni Iyala kung sa insinda Rafael Nadal asin Siwatek ang mismong nag-abot kan certificate ni Iyala. Mga tugang, yan po ang detalyes kan mga bareta ang unyan para sa aga. Mga bareta pong marluwa sa mga dyaryo nasyonal. Alagad enot na po nindong nadangog sa Radyo DCGB. Ini po ang bareta alas 5. Nems Flora sa Lado Technical, sa IT si Jerome Martinez, iba ng satuyang intern na Lingkat College, sa production si Shara Mileron. Sa pangaran po kan mga nagsurat kan mga barata, News Director Mar de la Cruz, katawan si Jenny Balyaran asin Angel Mustaza. Ako po, ang sa indong tagapagbarata, Josh Pabino. Salamat kan sa indong pag-antabay.